malam. Waalaikumsalam. Ya, malam ini kita ulang kaji, ulang kaji untuk alat pernapasan. Bertajuk asas fisiologi dan kegunaan bagian-bagian peralatan. Penting untuk hidup jika bernapas nanti sama ada susah bernapas dan kekurangan oksigen dalam udara seseorang boleh mati. Alat pernapasan penting untuk memulihkannya bernapas seperti biasa. Oksigen merupakan unsur terpenting dalam sistem pernapasan dan penghadaman makanan yang menghasilkan tenaga. Sebagaimana kita tahu bahwa dalam udara terdapat beberapa gas-gas lah, termasuk sekali dengan oksigen. Tetapi kalau kita pernah belajar sebelum ni, nitrogen lebih tinggi daripada oksigen. Jadi nitrogen berapa? 79. Oksigen karbon dioksida 0,04. Oke ya. Kenapa nitrogen lebih tinggi daripada oksigen? Kenapa kita masih boleh bernapas sedangkan kita bernapas menggunakan oksigen? Sebab kita menghirup udara yang mengandungi nitrogen dan melepaskan keluar sebagai oksigen. Nitrogen. Kenapa lebih tinggi daripada oksigen? Sebab tubuh kita memerlukan nitrogen. Kalau ikutkan kita bernapas, kita akan sedut 79% nitrogen, 21% oksigen. Apabila kita hembus balik, dia akan keluar balik 79%. Tapi oksigen akan berkurang. Kenapa tidak digunakan nitrogen? Kenapa nitrogen tu apabila kita sedut masih 79 dan kita hembus pun masih 79? Sebab tubuh kita tidak mahu menerima. Karena kita tidak memerlukan gas nitrogen. Sifat gas nitrogen adalah sifat bersejuk. Sejuk. Sebab itulah kalau kita tengok orang ataupun ahli sains, nitrogen ni boleh menyejukkan sesuatu barang sehingga menjadi terlalu sejuk. Faktor yang menghalang pernapasan. Ini kena hafalah TOES. Pertama adalah toksin, yang kedua adalah kekurangan oksigen, yang ketiga adalah evaporation, kenaikan suhu, dan yang last sekali adalah asap. TOES. Kalau ditanya apa penyebab kita mati kah? Inilah dia. Antara sifat yang boleh menyebabkan kita bernapas, susah bernapas. Ini adalah komposisi udara semasa. Nitrogen 79%, oksigen 21 dan karbon dioksida 0,03. Dalam keadaan normal, nitrogen tidak memberi kesan terhadap pernapasan. Oksigen hendaklah dalam kandungan yang lebih kurang seperti di atas untuk bernapas yang menyelesaikan
membuat kita selesa lah maksudnya. Oke. Kemudian hembusan. Nitrogen masih 79, tetapi oksigen dikurangkan kepada 1700 dan karbon dioksida dinaikkan kepada 400. Oksigen telah digunakan oleh badan sebanyak 400 dan karbon dioksida telah bertambah sebanyak 400 semasa udara dihembus keluar. Oke. Oksigen 400 tadi digunakan dalam badan diproses dan bertukar kepada karbon dioksida. Oke. Sekarang ni kita tengok nitrogen tidak digunakan. Oke. Kalau digunakan, apa akan jadi? Dan bila nitrogen ini memberi kesan kepada kita, Semasa bernafas. ini bernapas. Jika kita menggunakan nitrogen, Kesan. menyebabkan masalah kepada sistem dalaman Seperti apa? seperti jantung, saluran darah. Oke. Kalaulah nitrogen ini akan berkurang dalam masa kita bernapas, apa akan jadi? Nitrogen kurang. Esok. Jika nitrogen kurang, Diserap kita lah contohnya. Dan bila nitrogen menyerap ke dalam badan belagu, Panas. kurang oksigen. Kurang. Nitrogen. Kurang nitrogen kurang. Dalamnya murah. oke? Nitrogen akan diserap oleh badan apabila ada bertekanan. Oke, sebab itulah nitrogen apabila kita menggunakan alat pernapasan dia tidak akan memberi kesan, tetapi apabila kita menggunakan alat selaman dia akan memberi kesan. Oke. Kesan-kesannya seperti penyakit nitrogen necrosis. Oke. Benjolan-benjolan dalam badan. Serupa lah, hampir macam tu lah nitrogen necrosis. Oke. Alat pernapasan dia tidak akan memberi efek, cuma alat scuba dia akan memberi efek apabila anda menyelam terlalu dalam dan bertekanan tinggi dan lama. Oke. Oke, ini adalah atmosfera yang berbahaya. Karbon monoksida, amonia, hidrogen sulfida, dan sulfur dioksida. Gas-gas yang racun lah. Oke, disebabkan gas-gas tersebut tidak kelihatan, maka kita perlu menggunakan alat pernapasan. Alat pernapasan dikategorikan seperti berikut. Oke, fresh air hose, unassist, manual assist, power assist, self-contained type, open circuit dan closed circuit. Oke, yang ketiga adalah airline. Oke, piawaian adalah berlandaskan BS 4667. Oke, juga turut mendapati EN, oke, Europe NOM 137 dan lain-lain yang diiktiraf lah. Oke. Part 1 adalah close circuit digunakan oleh pihak DB biasanya. Kalau anda tengok cerita Singapore appointment bahagian 3, mereka ada menggunakan close circuit. Okay. Close circuit breathing apparatus. Okay. Yang kita biasa guna untuk ubah adalah part 2, open circuit. Okay. Dan part 3 itu yang biasa kita gunakan lah. Okay, self-contained peralatan yang menggunakan bekalan udara
atau oksigen dari tabung atau bekas lain merupakan sebahagian daripada peralatan berkenaan. Subcurtain closed circuit, peralatan yang menggunakan semula udara yang dihembus keluar oleh pemakai selepas kandungan karbon dioksida dikurangkan dan kandungan oksigen bertambah. Boleh menggunakan sama ada full face mask ataupun mouthpiece ataupun nose clip. Mouthpiece seperti scuba hip. Full face mask macam kita pakai. Patu peralatan yang menggunakan udara yang dimampatkan ke dalam tabung melalui hose dimambat ke full face mask. Udara yang dihembus keluar ke atmosfera melalui non-return valve. Non-return valve di mana lokasinya? itu Pak. Lain peralatan yang membekal udara yang dimampat kepada pemakai di mana bekalan udara tidak dibawa. Maksudnya dia pakai face mask saja, tapi ada orang jaga di luar. Dia jalan melalui hose sajalah. Escape, peralatan yang digunakan dalam untuk satu jangka masa pendek. Biasanya untuk melarikan diri lah. Ini adalah jenama-jenama alat pernapasan. Bukan jenis jenama. Sabre Fatbender, MK1, MK2, Sabre Super Fatbender, Sabre Challenger, Sabre Centurion. Yang saya tahu adalah Sabre Centurion. Semua besi termasuk backplate. Abang Haji dah tahu kali. Fatbender MK1 Super Fatbender. Rascal Panorama, Regal, Intersparrow, Survive Air Panther. Yang saya pernah tengok adalah Sabre Centurion, Regal, Intersparrow dan Survive Air Panther. Survive Air Panther seperti orang putih pakai, kecil saja. Dia punya tabung lebih kurang 6 liter kalau tak silap. Sabre Centurion dengan Regal. Ini adalah Sabre Centurion di mana backplate dia adalah besi. Tabung dia adalah pure besi. Ini adalah bahagian-bahagian untuk alat pernapasan. Ini adalah bahagian utama. Seperti yang kita sebutkan sebelum ini, tabung, backplate, pneumatic system, face mask. Ini adalah tabung. Fungsi tabung adalah membekal udara bertekanan kepada pneumatic system. Kegunaan dia untuk menyimpan udara yang dimampat. Hand wheel. Menggerakkan spindle dan seterusnya. Valve seat, memudah dan meringan pemutar valve. Backplate. Menampung tabung dan pneumatic system untuk memberi keselesaan kepada pemakai. Silinder clamp ataupun silinder band lembut dan mudah dibentuk mengikut saiz tabung untuk mengikat tabung backplate. Maksudnya untuk menahan tabung. Strap. Chest belt, shoulder strap yang bahu. Waist strap bagian bawah. Untuk sokongan backplate. Untuk pneumatic system, dia ada bahagian-bahagian kecil
Oke. Jangan keliru antara high pressure dengan low pressure. Kalau kita ikut ni adalah high pressure adalah hose kecil, low pressure adalah hose besar. Dan sekarang kebanyakan dia adalah sama size. Oke, untuk membezakan low pressure dengan high pressure adalah apabila hose ke tolak tekanan, maka itu adalah high pressure. Kalau hose ke 5 bar ataupun stress regulator, itu adalah low pressure. Oke, bypass node ataupun receive button. Kalau yang ini adalah separate, dia berpisah lah. Oke, pressure gauge, warning whistle, RSM. Oke, ingat bukan SRM RSM, rescue second mark, rescue second mark, mas. Oke, manifold block ataupun nama lain dia adalah first stage regulator. Oke, berfungsi mengalir udara bertekanan kepada komponen-komponen tertentu. Oke, mengalir udara ke komponen tertentu. Oke, menerima udara dari tabung, memproses dan mengagih ke cawangan seperti tolak tekanan dan second stage regulator. Oke, sama. Oke, high pressure hose mengalir udara bertekanan tinggi dari tabung. Oke, menyalur udara tabung first stage. Oke. Reduce bar assembly. Oke. Reduce bar assembly atau pemrosesan ini adalah first stage. Oke. Pressure relief valve. Oke. Pressure relief valve. Apa tujuan dia? Relief valve. Apa tujuannya? Untuk mengisi udara. Hah? Atau meriliskan udara. Pressure relief valve. Relief valve, pressure relief valve. Apa tujuan dia dipasang? Oke, sebelum ini kita pernah belajar EPIC. Ada hose shoot off hose, ada satu yang kecil, silinder kecil. Ketika shoot off, kita panggil benda yang sama juga. Saya pernah ajar apa maksud dilimpah. Menutup udara, penutup stop. Untuk merilis ke dia. Hah? Relief. Ini. Oke, pressure relief valve. Oke, kegunaan dia apabila udara melebihi takat tertentu, contohnya relief valve ini dia 300 bar. Oke, kita kompres dalam tabung 400 lebih, kita buka, dia akan buang, dia akan bocor. Oke, itu tujuan relief valve. Dia akan rilis sebab dia dah melebihi tekanan yang ada dengan dia. Oke, relief valve ni dia ikut dia punya tekanan tertentu lah. Kalau EPIC dia 10 bar, lebih 10 bar dia akan otomatik akan bocor. Bukan bocor, dia akan buang angin lah. Lebihan. Oke, itu tujuan relief valve.
Oke, melepas udara apabila berlaku lebihan tekanan. Nah, takut dia melepaskan. Kalau kita tidak ada kontrol, dia akan bagi sini lebih daripada tekanan yang diperlukan. Oke, reducer. Oke, reducer adalah mengurang tekanan. Oke, reducer biasanya dalam bagian sini dia ada lebih kurang 6 ke 9 bar. Oke. Oke, RSM, rescue second mass. Oke, cawangan kedua untuk mass. Low pressure hose, tujuan dia adalah memberi mengalir udara tekanan rendah. Oke, bypass note. Oke. Basic button. Oke, basic button digunakan untuk menghalang udara keluar. 5 bar. Oke, 5 bar apabila kita minta baru dia bagi. Sebab itu dia dikatakan demand. Oke, ini bukan takat dia. Nanti kita tunjuk dia punya takat sebenar. Oke, bagian mask, upper strap, lower strap, middle strap, inhalation. Oke, middle, inhalation. Ini adalah inner mask. Oke, inner mask. Oke, bakal yang ada di sini lah, di middle strap. Oke, outlet, mask, bezel. Oke, side fitting. Oke, side fitting adalah untuk kita masukkan di bar. Oke, speech transmitting diaphragm. Oke, untuk kita bercakap. Upper strap, head harness. Oke, seluruh ini dikatakan head harness. Oke, kalau bahagian-bahagian ini adalah upper, middle, dan lower. Oke, next strap. Oh, next strap. Oke, Next strap tau. Ni tau. Jatuh tu. Mau tamak lah. inner mask. Oke, ini adalah sistem dia. Sistem udara tadi lah, daripada tabung dia pergi konektor. Oke, kemudian pergi first stage reducer di antara 6 ke 9 bar. Oke, ini bagian kedua lah. Oke, first stage, dan ini bagian kedua adalah ke tolok kanan. Oke, dua ini dia akan pergi ke lower, sebelah pergi lain. Yang ni sebenarnya pergi sini lah, Ha, itu betul. Lah, low pressure. Oke. dia plate dia dengan betul. First stage pergi bagi ruang, pergi low, Okey. pergi high. Ini sebenarnya pergi sini. Ha. Oke, ini adalah sama lower pressure hose. Oke. Second stage reducer di bar ada sana kanan rendah 1 ke ini betul 1 ke 3 milibar, bukan 1 ke 3 bar. Oke. Ujian tekanan tinggi. Oke, kita dah membuat praktikal. Oke, ujian tekanan rendah untuk memastikan kebocoran pada face mask. Oke, ini pun kita dah buat kira-kira untuk jangka masa kerja lah.
Oke. Ada soalan. Oke, ini adalah gambar-gambar daripada pihak gereja sendirilah. Oke. Ini adalah nota-nota dari gereja sendirilah. Jadi saya sudah tidak tahu mana lagi ya. Ini dia punya lapisan-lapisan untuk tabung. Oke, silinder bal. Oke. Anti debris tube. Oke, yang ada di dalam. Oke, lapisan pertama adalah anti corrosion. Kemudian diselimuti dengan aluminium. Kemudian carbon, kemudian glass, kemudian resin. Oke, yang kita tengok berkilat itu adalah resin. Yang ada macam kaca bergaris itu adalah glass wrap. Oke. Nah, ala longsor. Itu memang setune. Bang resin. Kena resin. Oke. Kemudian bagian emas. Oke. Nah, pulang tak hidup boleh. Oke, bagian emas. Strap. Sama. Oke, strap, bezel, inner mask dalam. Oke, lem, diamond valve. Oke. Jangan keliru Dia ada tambah lang di membab, maksudnya di membab lah. Oke. Mikrofon kalau yang di built in untuk mic lah. Kalau tidak dia akan tambah speech diaphragm saja. Oke. Kemudian kita pergi ke bahagian bar connector. Oke, pinwheel, high pressure connector. Oke, high pressure connector maksud dia sambung ke tabung. Oke. Kemudian warning whistle, control, oke, medium, pressure port, high pressure port, piston, bulb body. Oke. Oke, pressure gas cover, putah yang luar, low pressure, warning whistle, medium pressure, hose, high pressure capillary. Oke, ini adalah bagian mas, bagian liman valve, pressure. Oke, ini adalah model BSS 90 panorama. Oke, trigger. Oke, ini adalah bagian mas. Oke, 7 strap. Oke. Kemudian mas connector. Oke, mas connector 1. Ikat gini membab. Oke. 2 button. Oke. Untuk kita tanggalkan di membab. Oke, control bulb. Nomor 3. Oke. Ataupun inner bulb. Nah. Inner mask nomor 4. Bezel nomor 5. Clamp prep nomor 6. Oke. Untuk tahan bezel yang warna steel. Oke. Strap. Oke. Head strap. Mask seal, mask body. Clip, protector cap, front head strap. Oke. Oke, ini ada dalam mask lah. Oke. Untuk mask dia guna polycarbonate bezel. Nama.
yang cermin, polikarbonat, polikarbonat. Oke. Oke, ini adalah pengoperasian 5 bab ke emas. Oke, maksudnya ini masa kita seduh. Oke. Apabila kita hembus, dia keluar di bawah. Oke, dia sebab itulah buzzer kita tidak berkuah. Oke, ini adalah walkie-talkie. Kalau asal dia lah memang ada pasang, tapi kebanyakan dah dicabut. Saya memang set tapi dicabut. Oke. Bypass button, off button ataupun isi button. Media pressure hose. Oke, bahagian-bahagian untuk dimabak, body, diaphragm. Video terima dalam kelambu dan mau sudah datang je. Assalamualaikum tuan-puan. Dengan tidur dulu, tengok mata dulu. Oke, kita sambung balik. Oke, ini adalah 5 bab. Apabila kita tekan isi button, dia akan tolak untuk menutup udara. Kemudian apabila kita tekan release valve, dia akan menyalurkan udara. Oke, ini bahagian backplate. Oke. Shock buffer yang kita jarang dengar, yang bisa kita dengar waist belt, solder strap. Ini tidak ada high pressure hose, hose loop. Ini adalah nama coupling CEJN. Cylinder strap, cam lock. Solder sardine buckle. Long diamond bar. Pressure gauge. Apa yang dimaksudkan hash capillary? HP. High pressure capillary. High pressure. Kedudukan menisir. First test reducer. Nah, itu dia nak batang, reducer. Dia 6 ke 9 bar. Dia punya. You know. High pressure. Banyak mana ada dalam tabung itu yang dia keluar. Reducer dia akan kurang kepada 6 ke 9 bar. Pergi 5 bar, 5 bar dia pergi 5 bar. 1.0 sehingga 3.9 milibar. Jangan keliru. First reducer. First reducer Yeah, you know. 6 bar. First. Baik, keman 200 lebih saja. Turun je know mula kata. 69. 6 plus 9 Keman 200 lebih dah tukar ada turun 6 bulan lah. Ya. Okey. 6 plus 9. First reducer. Adalah high pressure hose, Ya. low pressure hose. Dalam low pressure hose dia reduce ke 6 atau hingga 9 bar lah, antara itu. Untuk high pressure automatic, apa yang ada dalam tabung itulah dia akan tunjukkan kepada pressure gauge. Tolong tekanan.
high pressure apabila dia kurang 60 bar ke bawah, whistle akan berbunyi. Okey, dia ikut takat tertentu lah. Ada yang 55, ada yang 50. Okey. Pressure relief valve kalau lebih daripada antara 11 ke 15 bar, dia akan release. Maksudnya dia tidak akan pergi sini dulu. Okay, kalau masih bawah 11, dia akan pergi ke low pressure. Nah, kalau lebih, maksudnya ada sistem bermasalah, pressure relief valve, dia akan release udara. Seperti bocor lah kita dengar nanti. Okay, ini adalah rupa bentuk. Okay, ini adalah lukisan. Okay, lukisan animasi lah. Nah, ini rupa bentuk yang telah dipotong. Okay, mana dia punya port high pressure, low pressure port. Okay, warning whistle, adjuster. Okay, ini adalah bagi tabung. Okay, tempat kita kunci ke tabung. Handwheel. Okay, balance piston ada dalam. Medium pressure screw. Okay, dia ada tepi untuk kita adjust berapa pressure yang kita mau. Okay, ini adalah align, rupa bentuk align. Okay, hanya kita guna mas saja ke depan. Dia akan disalur oleh hose. Junta. Hose Berapa? ke takluk. Paling pun 100 meter. Okey, ini adalah bahagian tadi dah. Okay. Date of first hydro test. Okay. Ini tidak nampak. 25 kan? Okay, ini adalah tarik kilang. Ini adalah wintes. Oke, cara bawa. Pegang. Oke, jangan pegang tombol saja. Tidak digalakkan. Papan beko. Digital. Alat pencuci. Oke, kalau ikutkan memang alat pencuci dia ada khas lah, bukan pakai sabun biasa. Ada solat.